Awwer is e bissel später worn gestern, ha? War gar net so schlimm. Ja, Geleck. Hä, was war dann jetzt des? Ja, e App, e Lügendetektor-App. Lügendetektor? Wie soll dann des funktionieren? Was weiß ich? Des probieren mer gleich emol aus. Wie viel Bier hammer dann drunken gestern? Viere. Oder fünfe. Oh, ja, gut, es waren sechse und zwei Glasl Schnaps waren auch dabei. Des is ja lustig. Wo kriegt mer dann so was? Ja, mei, ich kenn mich halt mit der modernen Technik aus und dann hab ich. Ja, ja, is ja gut. Unser Junior hat's uns gestern auf mein Handy naufgespielt. Aha. War der Junior auch am Stammtisch? Aha, freilich. Hat der auch so viel gesoffen wie du? Jedenfalls hat er das Auto stehen lassen müssen. Na, ganz dein Bub. Ja, was war jetzt das? Atschi! Ich glaub, ich hab mich verkehlt. Wo sind dann die Taschentücher? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.